Hola, hola a todos mis seguidores y a los que no me siguen, que esperan para seguirme. Me encuentro acá en Línea Blanca buscando lavadora para una seguidora que nos comentó que teníamos algunas en oferta. Y aprovechar de recordar que visiten en mi perfil el link donde aparecen todas las ofertas que tenemos acá en Sodimac, tanto en la tienda como a través de la web. Así que ahora vamos a mostrar algunas lavadoras que tenemos en oferta para que a ver si les sirven a nuestra seguidora. Así que acompáñenme para que veamos cuáles son las que tenemos en oferta. Acá tenemos esta lavadora de carga frontal de la marca LG. La tenemos en oferta. Ahí para que vean su interior. Su ciclo de lavado tiene algodón mixto, sintético, lavado antialergias para los que somos alérgicos. Así que esta tenía un valor normal de 499.990. Ahora con CMR está en oportunidad única 369.990. Así que hay que aprovechar si es que estás interesado en una de estas. Vigencia hasta el 24 de noviembre del 2025. Esa es una de las que tenemos. Así que vamos a ver otra. Es de 12 kilos. Color blanca. Así que carga frontal es esta. Así que vamos a revisar otra más que tenemos en oferta. Acá tenemos otra lavadora. Esta es carga superior de 9,5 kilos. La Silver Premium Care. Está un poquito más pequeña, de 9,5 kilos. Si estás buscando una de 9,5, acá te muestro esta. Tenía un valor de 339.990, con CMR está 229.990. Así que aquí te dejo este dato de esta. Vamos a ver otra. Acá tenemos esta lavadora Silver de la línea Pensa de 20 kilos. Si tienes que lavar harta ropa, cobertores, te conviene esta lavadora. Pensa, valor normal 419.990, ahora está a 319.990 con cualquier medio de pago, válido hasta el 30 de noviembre del 2025. Después pasamos acá al ladito, tenemos otra de 16 kilos. Esta es Madensa, valor normal 342.990, ahora está 299.990 con cualquier medio de pago. Así que esa es la oferta que tenemos en lavadora. Espero que les sirvan estos datos. Dejaré los códigos acá igual de las lavadoras que mostré para que los puedas ver a través de la página Sodimac. Recuerda que ingresando en mi perfil puedes escanear el link que te lleva directamente en la página y así lo puedes comprar cómodamente desde tu casa con despacho a domicilio o con retiro en tienda, como más se te acomode. Así que nos vemos, recuerda seguirme, dale like, comparte y que nos vemos en el próximo dato. Que tengan un buen día, hasta luego.